Excisum Euboi sceleratus ingens rupis in antrum, quo lati ducunt aditus 100, ostia 100, unde ruunt totidem voces, responsa Sibyllae. Mons Cumanus horam Domitiam Inferiorem intercludit. Extrema enim aetate et ferrea vico casis aedificato occupabatur. Eum incolebant indigena, qui in fossas mortuos suos inhumabant, nobis noti cum eorum sepulchra reperta sint, qui suam moram marittimam defendebant, pretiosam ad commercia fovenda inter indigenos, Opicos, Graecos et Etruscos. Cuma, quae antiquissima fuit coloniarum in Magna Graecia occidentisque solis plagas Itarum maximeque omnium ad septentrionem spectabat, deducta est a Graecis Euboea venientibus iisdem annis quibus Roma condita est. Anteam tantum Pithecosa emporium, Latina Aenaria, Italica Ischia fuit, a quo naves ad Iluam et Tuscaniam vergentes proficiscebantur, beatas ferra, ad litora Mediterranei maris ad occidentem solem spectantes, et trans Herculis columnas ad Baetis focem, loca metallis opulenta et commerciis prospera. Fabula de Cumae origine, quae in ritibus describendis maxime versatur, summam a patria distantiam clare in luce ponit. Coloniam dicuntur progressi esse columba vel cymbalorum fragore duce, eos sequebatur Apollo, aeterni cursus solis imago. Locus electus est propter collem naturaliter munitum, ad arcem condendam destinatum, propter fertilem solum, agriculturae, civitati, pecoribus aptum, propter portum, qui hodie saluber reditus Lacus Licola dicitur, in septentrionali urbe, et propter alia sinus, stationes portus prope Cumanum sinum, nunc Neapolitanum, sicut Misenum, Baiam, Puteolos, locumque quod Italice dicitur Pizzo Falcone, apud Neapolim, Herculanum, Capreas. His rebus haec polis prospera vixit, bene soli et vento posita, muris munita, quorum ampla vestigia sextis aeculi ante Christum natum condita supersunt, nec non arx et urbs, cuius circuitus ab illo tempore non mutavit. Urbs crevit et imperium suum in totum fretum extendit, alias colonias condens ut Dicearchiam, Puteolos, Parthenopem Neapolimque. Victoriae terra marique in Etruscos huius rei monumenta sunt, nec non Apollinis sanctuarium et Iovis templum in arce, temporibus tyranni Aristodemi aedificata, cum Cuma floruit, Campanis populis artem aedificandi transmittens, nec non cultus artesque scripturamque, qui et Romam adiit. A Campanis, gente Osca vel Samniti, anno 421 capta, Cuma desinit suis legibus uti, et famam suam marittimam perdidit. Illo tempore tamen urbs aedificata est et monumenta nova arci addita sunt, inter his ipsum nuncupatum Sibyllae antrum, cuniculum ante muros, temporibus bellorum Samniticorum effossum, cum Cuma, Romae socia, anno 334 ante Christum natum Romanam civitatem sine suffragio consecuta, Roma rei publicae pars facta est. Longum Romanorum imperium, cui semper Cuma fidem servavit, cuiusque lingua ab anno 180 ante Christum natum usa est, a permultis monumentis testatur: forum et arx, thermae, amphitheatrum, lacunae ab hominibus effossae, militari origine, Porto Iulio coniunctae apud lacus Avernum et Lucrinum, temporibus bellorum civilium, sepulcreta via Domitiana, Arcus Felix, villae suburbanae in collibus oraque sitae, inter quas illa quae Isidos templum nuncupatur. Urbis maxima pars secundo saeculo post Christum natum aedificata est. et usque in tardam antiquitatem superfuit. VI saeculo post Christum natum, cum bellum inter Ostrogothos et Byzantinos flagraret, Cumae in castrum tantum Arcemque, cum quo tandem identificata est, et se recepit, praesertim postquam Neapolis eam deleuit, ut perniciosum piratarum praedonumque refugium.